Pesoal, kumunikason di inprensa da lista de pena de morte do MPD. A lista de pena de morte do MPD. Tudu mundu ki sa ta entra es live pa konpartilha Tudu mundu ki sa ta entra es live pa tag nomi di algen, txoma minis, pega bu tilifoni bu txoma kel ki sta ki ka teni internet ki ka teni se facebook abertu pa txoma na tilifoni pamodi lista di pena di morti di MPD sta ben sai na voz di povu kumunikason di inprensa koma es es ka kre traze lista nton voz di povu sa traze lista i karimbadu orijinal di mpd pena di morti djentis txoma mundu pamodi kel lista li Kel-li txoma pena di morti. Nu ta ben analiza. Nu ten poi es MPD li ke é MPD. Kel-li, ami di kel-li nunka N konxe. Nhos konpartilha, gentis. N ba panha nha... Xa é oji ki brinku ki N ta uza. Pamodi oji é pa N da un festa. Oji é pa nu N ta poi brinku pretu ki é midjor. Komu é enteru di MPD, N ta poi vulkon di fogu, kel é jora di vulkon. Minis, so kanpanha kaba, nhos ta ben, nhos ta ben faze-m konpra di joias pamodi N tene so trabadju bunitu. Ma N ka foka na vendas purkauza nu ten ki intera es MPD li. Di li ti 17 di maiu, pa nen pa ileison es ka txiga. Tudu mundu, pa txoma tudu mundu, ami N tene nha kafé, dja N bebe kafé dos bes, kel-li nha un bes, kel-li é sugundu bes, pa aguenta pamodi kel-li é bonba ki N tene propi. Lista di pena di morti di MPD dja sta na mon di Voz di Povu. Kumunikason di inprensa komu es, es tene medu, es pidi-m, Ulisses pidi-m pa N ben faze es aprizentason di lista di MPD pena di morti. Interu di MPD dja kumesa. Gente, kel é bomba. Nhos odja li pamodi é ka mintira. Nhos odja. Kel-li é lista ki sta li, N ta ben lê-l tudu. Kel otu li, karimbu, nhos odja la, di MPD, karimbadu. Pa mpd ka fla é mintira ki sta li. Tudu mundu pa konpartilha es live favor. Si nhos ka, nu ten ki kumesal na 100 algen pa riba. Sa 47 algen. Xa-m ben tenta konpartilha pa N odja si nu ta subi-l. Djentis, pena di morti di mpd. Xa-m troka di óklus propi pamodi. Kel é bomba. Hoje nu bisti na Amílcar Cabral pa nu intera MPD. Pena de morte, Abraão Vicente, Isa Costa, Alcides, de Pi, Alcides Pina, Luís Carlos, minha gente, Beta, mo, Ulisses Gemau. Gente, gente, N tene novidadi ki nhos ta fika boka abertu na kel lista li. Ma nu ta ben da riba des gosi li, ok? Pa tudu mundu konpartilha, nhos para li primeru. Dja nhos ba ta konpartilha. Nhos txoma mundu, xama buska kuza la dentu, ma N ka tene un kuza li. Pa nhos ba, pa nhos ba ta konpartilha, ba ta konpartilha, ba ta konpartilha, gente, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha. Konpartilha, sobra, nhos konpartilha. Yes, yes, pirikitu ta papia. Hoje é dia da nossa morte. Hoje é dia de enterro de MPD. Hoje é dia de lista de enterro de MPD. Gente, hoje nhos panha nhos lencinho pa txora pamodi es MPD li hoje, hoje é enterro de MPD. Es me ki ta enterra ses cabeça. Ami kel é pa N txora. Ma komu N ka ta txora, N ta sua so sua. Nton nhos pripara, gentis. Lista di simitériu di MPD. Tudu mundu pa konpartilha. Ten ki kumesa di 100 pa riba. Di 100 pa riba. Ulisses Correia Silva ka faze kumunikason di inprensa, Voz di Povu ki sa ben faze kumunikason di inprensa di lista di pena di morti di mpd. Francisco Carvalho pa entra na live. Francisco Carvalho pa entra na live. Não, nu ka meste oji. Oji nu ka meste Francisco. Oji é pa nhos odja. Oji é pa tudu mundu ben xinta pa nu odja kondenason di mpd. Es mê ki kondena ses kabesa. Gentis, nhos sta preparadu? Inda ka kumesa sen. Ah, dja txiga sen. Dja txiga sen. Dja txiga sen. Gentis, eu só ta bebi kafé pa N aguenta es live li pamodi kel-li. Gentis, ami N lé lista. Ami nhos ka sabe lista li modi. Kel-li é pena di morti. Nhos obi, nu ben odja. Dja nhos sta preparadu pa live? Xa N konpartilha. Nhos ba ta konpartilha. Nhos konpartilha tanbe. Nhos konpartilha, favor. Nhos konpartilha más. Pa tudu mundu konpartilha. Nha spera li, N ben panha li na live pa txoma mundu, pa txoma mundu pamodi pena di morti. Kel-li é ka, nen kaxon ka ta da pa faze, kel-li é pa koba bala pa ntera-s moku. Mpd pa bai interu, kel-li é ka mpd. Ke sima Orlando, Orlando Dias fica fora. Orlando Dias. Gente, antes de começar live, gente, quem eu ri não, quem eu ri. A minha esqueceu de Orlando Dias. É um gole que fica ainda gosta de que lembra. Orlando Dias, Orlando Dias. Orlando Dias pa inova. Orlando Dias. Oh Deus do céu. Oh Deus do céu. Xancari pa mó na casa morte ka ta rido. Orlando Dias dja bai. Orlando Dias, Orlando Dias, vou te ofender até esvaiar que até mais, agora que até mais. Palsei, palsei ele então, é a Tchan-Li. Ulisses, Ulisses é mau. Orlando Dias, não, gente, nós manda Orlando Dias também. Nhos manda Orlando Dias pamodi nu ta resgata Orlando Dias, ma nu meste el na nos ladu. Nu meste Orlando Dias na nos ladu. Orlando Dias fika di fora. Orlando Dias pode di fora. Orlando, nha, ta pidi nhos favor. Nhos txoma Orlando Dias, favor. Isa go nu ka meste. Isa nu ka meste. Isa, Isa, Isa fala. Oi, oi, cabeça ia começa doendo. Cabeça ia começa doendo. Cabeça ia começa doendo. Cabeça ia começa. MPD, MPD hoje go, hoje hoje no caça nhos. Hoje, hoje hoje no caça. Orlando Dias. Orlando Dias. Abo cabelo nele MPD, man. Abo doutorado, Orlando Dias. Abo txafarote sta pasa-u frenti la. Abo é di MPD original. Não, xa-m odja si Orlando Dias podu di fora mé antis di N da nhos lista. Ami N ka oia se nomi. Xa-m odja. Si, gentis, ke nhos, nhos, nhos dizeja ki, nhos dizeja ki mi ki fadja, ok? Xa-m djobe nomi. Hum. Hum, Orlando Jua! Orlando Castelo. Não, para, chama de ouvir outro lista do outro lado também. Hum, Orlando é que de São Vicente. Orlando é que de São Vicente. Orlando é de Santiago Sul. Santiago Sul. Hum, rua! Xanjei, xa, nu da-l un kreditu na Santiago Norte. Santiago Norte. Ami N ka odja nun ó li. Orlando Dias. Orlando Dias, abo é di MPD original? Abo é di MPD original? Bo é fundador do MPD. MPD fundante. Orlando Dias. Não, nu ten ki toma pa N faze kampanha ku nos pa nu destrui kel MPD falsu dipôs go ta ben konstrui kel nhos ta ben rekonstrui kel MPD original. Paulo Veiga, Xê na undi ki Paulo Veiga fika? Gentis, no nen kumesa. Asin ka ta mata nhos di kurason. Gentis, nhos kre odja lista? Nhos kre odja lista? Tudu algen ki kre odja lista di pena di morti di MPD, nhos fla-m kaba el li. Gentis, si N fla nhos, N ka sta fla nhos pamodi nhos ka ta kridita. É so pa nhos odja kenha ki podu kabesa di lista na São Vicente. Gentis, si N fla nhos kenha ki podu kabesa di lista di São Vicente, nhos ta fika, nhos ta ba lua. Gentis, ami di kel-li nunka N odja na stória di Kabu Verdi un algen involvedu na morti ki ta podu kabesa di lista. No, kes ki ta, kes ki ta ataka-m, kel-la N ta dexa-s pa otu, kel-la é más pa tardi. Alô, nu sa kumesa na kes ki ka ta ataka-m. No, mi N ta kumesa di kes mansu pa kes malkriadu. Manuel Barbosa tanbê. MPD dja bai. Gentis, nhos sta priparadu? Primeiro di tudu ali lista li si nu ta kumesa ku lista movimento para di dirota 2016 17 di maio. Dja na nhos txoma mas algen, nhos kompartilha. Modi? Na si me nka kompartilha, nka kompartilha live inda. Inda nka kompartilha live, gentis. Nhos para, nka kompartilha live. Por isso ki live sa pouco di algen. Ami live ora ki nta kompartilha, live ta muda. 210 algen é mutu pouco. Xa-m ben kompartilha, gentis. Gentis tudu mundu pa kompartilha, tudu mundu pa kompartilha. Mi nka meste kompartilha pa mi. Pa tudu mundu kompartilha. Kompartilha tudu mundu. Xa-m ensina kel otu li, e ta kre da. Pa tudu mundu kompartilha. Nu ben odja. Xa-m esi li sa ta da. Pa tudu mundu kompartilha. Interu di MPD oji na aprizentason di lista di MPD. Txeu es N ta konsigi konpartilha di sina gentis es ka ta dexa-m konpartilha. Não é possível publicar, it's not possible to publish it. It's ok. Gente, nhos konpartilha. Não, hoje ninguém ka ta entra live, não. Hoje ninguém ka sa entra live. Hoje inteiro é MPD. Ninguém ka sa entra live. Li nen Francisco hoje ka ta entra live. Nen nos líder hoje ka pode entra live. Ma kel é live di interu di MPD. Li ka ten nada a ver ku PAICV. Li ten a ver ku interu di MPD. Ok? Gentis, nhos para di N ta konpartilha-l di otu manera pamodi es ka xa-m konpartilha. Es ka dexa-m konpartilha, gentis. Es ka dexa-m konpartilha di un manera, ma nu ta bai di otu manera, ok? Nu bai. Nhos para li. Dja nhos ba ta konpartilha. Nu, nu en konpartilha pa tudu mundu. Tudu mundu pa ben odja es live li pa konpartilha. Nu meste más mundu na es live li. Pamodi kel lista li é lista di mortus. Sta un monti mortu na kel lista li. Oh, gente, nhos obi, ó ki N ta fala nhos di mortu, N sa fala nhos di mortu komu pulítiku, komu kareira pulítiku, ma la é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Ok? Orlando Dias dja é enterradu, dja morre. Orlando Dias dja ka ten komu más. Orlando Dias, é pa oa faze un novu MPD, pamodi kel MPD li abo dja-u matadu. Ma MPD go ka ta púrdua, ma. E li go, dja nhos obi li go. MPD ka ta púrdua. Nhos spera li, nhos spera N ba ta konpartilha pa nu tene más mundu. Pamodi kel live li ka pode sta so kes algen li. Bo live di interu di MPD pa sta poku di algen. Gentis, live di interu di MPD pa sa poku di algen, kel-la ka bali. Gentis, nhos konpartilha, gentis. Nu ka pode dexa-l di li, ok? Interu di MPD, nhos spera li, N ba ta konpartilha. Nhos tudu sta kuriozu pa nhos sabe di lista. Gentis, i N kre fla nhos ki komu ka parse ningen na MPD ka xinti korajen di es ben faze kumunikason di inprensa, nton es paga-m un milhon di dóla pa N faze es kumunikason li. Es paga-m un milhon di dóla pa N pode kumunika interu di MPD. Nu en kumesa nos live gósi li. Nhos para N torna da mas un linpeza pamodi óra ku ta txora kuza ta bazau na nariz, ka sin? Dja N bebe nha kafé, dja N labanta vou, dja N inspira, ok? Nu ben odja. Lista, lista pena de morte do MPD. Nhos odja li, primeru N ta kumesa pa Santiago do Norte. Nhos kre lê djuntu ku mi? Nhos kre lê djuntu ku mi ô nhos kre sô pa mi lê pa nhos pode obi ô nhos kre lê djuntu ku mi pa nhos pode lê, pa nhos obi pa N ka sa konta mintira. Dja nhos disidi si nhos kre lê ku mi nhos fla sin, si nhos ka kre lê ku mi nhos fla nau, nhos skrebe nau. Ken ki ta fla sin ki kre lê djuntu ku mi N ta poi kanbra nu ta lê-l ali, ok? Ma asin dja N ka ta ri, N ka ta pode trosa kes, ok? Nu ben odja lista lista pena di morti di MPD. Nhos tinha ganda odjaba. Movimentu para Dimokrasia para derota Herménio Fernandes. Santiago Norte, Herménio Fernandes, menu presidente di Kambra de Santa São Miguel, de São Miguel. Isa Miranda, Celso Ribeiro, Francisco Sanches, Carmen Martins, José Moreno, Valdo Furtado, Jacira Moreno, José Soares, Líver Gomes, Anilda Tavares, Amélia Veiga, Jacinto Horta, Elsa Rodrigues, 14. Li N ta da-s dúvida, N ta da-l i mo ki N ta fla-u, N ta da-l N ta da-l un xansi di dúvida, a ta bai ti 3 diputadu ô 2 diputadu. Herménio Fernandes pode fika, Isa Miranda pode fika, Celso Ribeiro pode fika. Ti la, 3, Santiago Norte. Ka ten más. Agora go nu engo pasa pa Santiago Sul. Ulisses Correia Silva. Númeru 1. Númeru 2, Joana di Maio ben la di Maio ben toma lugar di Orlando Dias, di Alcides Pina, di Isa Costa, di Manuel Barbosa. Joana Rosa ben da golpi di stadu na algen di dentu di praia Joana Rosa é la di la di Pedro Vaz minininha la di Pedro Vaz la di tras di monti di Djarmai la di fora di Djarmai dja nu fika Ulisses numeru 1 Joana Rosa numeru 2 kanta ben faze analisi Olavo kre fika baxu di Joana Rosa. Nha genti, mo Joana Rosa teni puder propi. Keli ki é MPD. Manuel. Nhos para n troka. Nhos para. Gentis, nhos para n toma un kafé primeru, pamodi keli go é bomba propi. Kuzê ki Manuela Brito sta faze la? Nhos responde-m. Na xa-m bebe kafé, kabésa dja due-m go, gentis. N ka devia sforsaba. MPD dja da-m dor di kabésa. MPD dja da-m dor di kabésa. Kel-li é konplikadu propi. Nu ben odja. Santiagu Sul, na xa-m papia más kuzadu pamodi sinon, sinon N ta da ataki. Kredu. Xa-m dexa MPD pa la ku ses prubléma pamodi sinon N ta da ataki. Santiagu Sul, primeru algen, kabésa di lista, Ulisses Correia Silva. Joana Rosa, sugundu kabésa di lista. Olavo bai pa terseru. Manuela Brito bai pa kuartu frentu di Elísio ki fika na kintu. José Luís do Livramento, ministru di Negósius Stranjeiru, enbaixador ki staba botadu la pa lixu di mpd, es a buska-l, es pô-l enbaixador, es traze-l pa ministru, es traze-l pa ministru, gosi li es leba-l pa númeru 8 di Santiagu Sul. Dispôs Luís Filipe Tavares, na modi? Kritxi? Na, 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 mi N ka ta kredita. Kritxi staba envolvidu na prubléma, Luís Filipe Tavares staba envolvidu na prubléma di Mercedes ki é dadu na kantu éra ministru di Negósius Stranjeiru ki da uma prubléma ki é ba pidi dimison. É trazedu pa númeru 8, pa númeru 9. E fla, no, antis di para, dja N baradja di sini. No, gente, dja N baradja, para, xa N torna ben di inísiu pamodi ka i N fla-u dja N baradja, nu torna bai. Númeru 1, Ulisses Correia Silva. Númeru 2, Joana Rosa. Númeru 3, Olavo Correia. Númeru 4, Manuela, ba buskadu la Purtugal. Mudjer di Eurico Monteiro, embaixador na Purtugal. Eurico bai pa ba buskadu, ben podu embaixador, ben podu ministru na Cabo Verde. Manuela Brito podu líder, líder parlamentar, líder di bankada di mpd na Câmara Municipal di Capital da Praia, na undi Francisco sa da-l so xikotada. E Elísio Freire, ki éra ministru tanbê, ki é ministru, N ka se ministru di pobréza ou di disportu ou kuzê ki el é, pamodi el Elísio dizaparese di di asenbleia, nu fika ka ta odja-l. José Livramento é ka éra ningen, el staba botadu la pa Telecom. Es a buska-l, es da-l enbaixador na Kabu di Kabu Verdi na Mérka, es a torna es tra-l di enbaixador, es traze-l pa ministru di negósius stranjeiru. Abraão Vicente número 7. Mo, Abraão fica na número 7, mo. N pensa é número 10. Abraão Vicente número 7, ma é ka tem chance, pamodi ka MPD tem número 6 que ele pode dar 5, 6 deputado na praia. Filomena Gonçalves, que era aquele ministra de, de, de saúde, advogada, cacho pelada. A ele dado, Filomena dado número 8. Luís Filipe Tavares ki poba se kargu a dispozison pur kauza di oferesimentu di un Mercedes pa xega na undi ki kel sinhor li na Merka ben dadu konsul onoráriu. Isa Gandira Isa Gandira tanben fika na numeru 10, abo pode sai. Alcides de Pina Númeru 11, Alcides, panha bu maleta bu ba Sidadi Velha. É kel-la ki N ta manda-u. Edna Oliveira, abo tanbe panha bu troxa bu bai kel. Paulo Veiga, Paulo Veiga, ka N ten papia di bo. Paulo Veiga, bo di bo é duedu gomo. Ministru di Mar, dispôs e sai e kuza e sekretáriu di MPD, gosi li es pô-l na númeru 13. Na Paulo Veiga, kel-la bu ta nega. Paulo Veiga ten ki nega-l. Euclides Silva, ki é un mentirozu, es pô-l númeru 14. Lúcia Passos, númeru 15. Luís Carlos, o homem de esgoto, de lixo, o homem da mentira, de boca torto, o, o, o ex-PAICvista, fica número 16. Luís Carlos, ruma bu maleta, bu sai. E Filomeno Borges. Quem que é Filomeno? Me conheço Filomeno. Filomeno Borges, me conheço Filomeno. Nunca se lembra de ser rosto. Filomeno, nunca se lembra quem é que é Filomeno. Alberto Melo, uh, Alberto Melo tá mora lá moradia, menino de moradia lá de praia, lá de rua do hospital. Abo também midjor kuza ku ta faze, bu bota toalha pamodi tribunal sa sperau. Pamodi es ten ki bai moku, moku pa tribunal. Angela Almeida, kel-li é Santiago Sul. São Vicente, gentis. Gentis, kel-li é loucura. Não, live inda ka kumesa não. Mi nsa ta lê só lê. Kaba N ten panha-s un pa un. Ka nu ten panha-s un pa un, nu ta faze ses koba, nu ta, nu ta inkumenda korpu. Mas na MPD, gentis, é metaforicamente. Nhos sa ta obi? N ka ta dizeja ningen mortu, ma politikamenti dja sta mortu, mortu ki ka, nen ka ta resusita, ok? Nu, nu en odja goi li, nhos obi li, di São Vicente goi loucura. Algen di São Vicente, governu di MPD, Ulisses Correia Silva disrespeita nhos. Es tra kel Miselas, kel mudjer ki ta difende interesi di MPD, men, São Vicente dja ba ku tasa. São Vicente dja ba ku tasa. Nu en lei di São Vicente. Lista di São Vicente, Paulo Rocha kabesa di lista di São Vicente. Ave Maria. Lídia Lima, segunda pessoa. João Gomes, terceira pessoa. José Carlos da Luz, também é da Luz também. Quarta pessoa. Maria Trigueiros, que ela nem quer saber quem. Helena Fortes, também que ela nem quer saber quem. Juan e Vander Gomes também quer saber quem. Agora nu en lê kabesa di listas di lista di pena di morti di MPD. Nu sa ta ben go lê so kabesa di kes kes primeru ki ta poi MPD na kaxon. Kes é kabesa di lista. Es ki ta es go ki ke poi MPD go na na kaxon no, na koba. Pamodi kaxon ka ta kebe es tudu, ok? É mutu txeu algen. Nu en odja. Kabesa di lista di São Vicente, Paulo Rocha. Primeiro nu para na Paulo Rocha. Primeiro nu para na Paulo Rocha, nu papia um kuzinha sobre Paulo Rocha. Porquê que Ulisses Correia Silva ta mantém Paulo Rocha na governo durante 10 anu, Paulo Rocha, na governo di, di PAICV, el era un di kes kabesa importanti na polísia judisiária. Era xefon. E rekolhe, sugundu diputadu João Pereira. Ki gosi João Pereira kre sta grabadu nen na parlamentu nu ka sa ta odjal. Mi N gosta del komu diputadu. Ma ta fladu ken ki ka sta ku Francisco nu ka ten nada faze ku nhos. Purki nos objetivu é Francisco Cavalo, um Cabo Verde para todos, um novo PAICV. Nos nu ka ten tenpu perde tenpu ku ninhun big babes di PAICV. Kel-li N kre dexa li ben klaru. E João Pereira, N gosta di bo komu diputadu. Mas bu dadu xansi dentru di PAICV pa bu serba lider parlamentar. Bu nega mas otu bes. Nton no nu ka ten nada fazi ku bo. Mi N sa fla-u pamodi N ten txeu informason, bu sa ntende? N ka sa ta ben entra na nho. Mas N kre dexa kel-li ben klaru. Djentis, N ten informason di tudu. Só ki nu ten ki sabe jeri informason, ok? Paulo e João Pereira N fika muito triste porque N gostá del. Ma oji é ka motivo di PAICV. Oji nu ka sa papia di PAICV, oji é MPD, ok? Nhos diskulpa-m si menta nomi di João Pereira porque N gosta del. Ka dja nu djuga bola na Gamboa, na Prainha. Djuntu, é un bon gaju. João Pereira flaba ki Paulo Rocha staba skondidu dentru di PAICV. Nhos obi, dentru di PAICV. Ta guarda tudu informason i ta pasa tudu informason pa M, pa dentru di PAICV, e guarda tudu informason i e pasa informason jinuína, informason fidigna, informason konfidensial ki ningen ka ta ten, ki ael é un di kes ki ta ten. Nhos odja un situason, un di kes ki ta ten, na undi ki es sa ta pasaba tudu pa Ulisses Correia na antis di 2016. Paulo Rocha é un ómen, sugundu João Pereira. É un ómi sen karáter. I e konfronta-l na parlamentu ki e fla. Agora, Ulisses Correia Silva panha Paulo Rocha pô-l ministru di Administrason Interna. I Paulo Rocha tive prubléma ku nos komandanti Manuel Alves. E poi Manuel Alves pamodi é el ki éra xéfi di Administrason Interna i tanbê é el ki suspende Elias kómu komandanti pamodi Elias fla a justisa kabuverdiana é amiga das armas. Agora, também na mandato de Paulo Rocha, Manuel Alves, comandante, fla ki el sa ta poda skuta di tilifoni na se tilifoni, ki é proibidu na lei. I Paulo Rocha, mo ki afasta-l, Pamodi el ki ta sina tudu koisa, el ki é xefi, el ki ta manda, na, sa mandá na Kabu Verdi. I un reforma ku rapidez na undi ki Manuel Alves, komandanti, fika di perda di 40 kontu mensal na se reforma. Manuel Alves, era pa es mandaba Voz di Povu ku kel 40 kontu, komu bu ta ben faze live ku mi, N ta pode tinha ekipamentu. Era un bon vensimentu, goi. 40 kontu tudu mes, e ta da 400 dóla tudu mes, ka? Ka sin? 40 kontu, sin, 40 kontu é 400 kontu, ka? Ya, 400, 400, 40 kontu é 400 dóla ki digo. Agora, Ulisses Spanhal pô-l Ministru di Administrason Interna, ki é kargu más inpurtanti, más puderozu na Kabu Verdi. Agora, dentru di kel, Paulo Rocha sta involvidu na asasinatu baliadu di Zezito Dentu D'Oru. Kel-li ki é guvernu propi. Ulisses Correia Silva bo é bom pa filme propi. E da Paulo Rocha 10 anu di mandatu ta kori di justisa. Pamodi ki Paulo Rocha fika 10 anu la? Kel é un pergunta ki nu ki nu ta faze. Kel é un pergunta ki nu ta faze. Kual é razon ki Paulo Rocha fika 10 anu ministru di administrason interna desdi primeru dia ki Ulisses ganha? Kel-li é un pergunta. I Paulo Rocha sta ku kazu na tribunal na undi ki Zezito baleadu más di 10 tiru pa várius ajentis di judisiária, sugundu informason a mandu di Paulo Rocha, purki Zezito Dentu Doru, es sa ta flaba ki Zezito Dentu Doru ki mataba mudjer di i fi i un mudjer judisiária, mai di un mudjer judisiária. Ki Zezito Dentu Doru txiga Kabu Verdi so dispôs di un dia ki mudjer matadu. Es ka faze nen un invistigason profundu pa sabe ki dia ki Zezito Dentu Doru txiga, ki ti inda família sa spera se justisa. Família ti inda ta txora ses ses Zezito Dentu Doru. I Zezito Dentu Doru foi matadu ku fladu N ka se se 15 tiru di di Gentis, kel-li ta fika na stória di Kabu Verdi. Normal, na meiu di rua, na kara, el sen arma. Es mata Zezito. Sangi 15 tiru, kema ropa, paradu. Es rinka gaju ki sta na kara djuntu ku Zezito Dentu Doru. Es fla gaju si, nhu fika di ladu la. Es mata-l. Paulo Rocha, ki era responsável di dilijénsia la. Sugundu informason, i kazu sta na tribunal. Kuzê ki Ulisses faze? Panha Paulo Rocha, mantei el komu ministru di administrason interna, na undi ki Paulo Rocha ka pode, José Landim i prokurador di Repúblika ka pode leba José i Paulo Rocha pa tribunal pa ba analizadu kazu purki Paulo Rocha é ministru di administrason interna. Nhos odja ti ki pontu ki guvernu di mpd é diabóliku. Es ta skonde un algen ki sta involvidu na sasinatu komu ministru. Agora, sen di tra IPA i CV, N sa fla-u di asasinatu. Kuzê ki Ulisses faze? Nu para nu pensa. Ulisses Correia Silva sa ta proteje Paulo Rocha. Agora N krê sabe kuzê ki Paulo Rocha ten di Ulisses. 29 tiru ki mos fla gosi li. Euclides de Melo fla Zezito dentu dor dadu 29 tiru. Ami N fla 15. 29 tiru. E jenti, ami N ka ta kridita pamo é 29. Ami N pensa é 15 tiru. 29 tiru signifika é dobru kuazi di kel ki N fla. Pega mata rapasinhu, rapaz novu. Pega mata. Agora, mata é com alguém ki da tiru, não. Polícias djunta da tiru. Se na Merka es muka es sta na kadia. Agora, nu para. Mandato, fim di mandato dja txiga. Ta apresentadu lista. Ulisses Correia Silva poi Paulo Rocha poi Paulo Rocha kabesa di lista di São Vicente. Kel-li gó ki é lokura. Kuzê ki Paulo Rocha ten tantu puder ki Ulisses Correia Silva ta juelha frenti di Paulo Rocha? Paulo Rocha, na fin di live, antis di fin di live, xa-m fla nhos un kuza. Gentis, pa Paulo Rocha suspende di imunidadi pa ba pa tribunal, É só ku maioria kualifikada. Francisco Carvalho, maioria kualifikada. Francisco ta faze proposta, un mudansa. Maioria kualifikada é kel-li. El ta faze mudansa di lei, ki el ta propõe, ma logu ta txiga ta pasa, pamodi tudu diputadu ki tene kazu na tribunal ten ki suspende di imunidadi pa ba responde la na tribunal. Amadeu tra un Un Armindo di Son Visenti pa, pa Fransa sen mata ningen. Amadeu ka mata ningen. Amadeu sta la kadia 7 anu. Paulo Rocha ki manda, sugundo informason, abri tiru pa Zezito dentu di oru. Inda Ulisses Correia Silva ta da-l kabésa di lista na São Vicente pa pode proteje-l, pa el vive tras di imunidadi di diputadu. Si Amadeu sta na kadia, pamodi Paulo Rocha ten ki ba labantadu kel inkéritu di novu ku un Cabo Verde para Todos, Francisco Carvalho. Nu ta ben ten géra gravi. N ta sujeri PAICV primeiro di tudu, N ta sujeri PAICV primeiro di tudu, na primeiro mandatu pa Francisco skodje un prokurador jeral da Repúblika di kel ki é más brasu di feru, kel ki é más radikal pa poi pa Paulo Rocha lebadu tribunal sin. Purki familia ti inda ta txora ses fidju ki matadu, sugundu informason ki mos poi 29 tiru. Gentis, kel-li é duedu propi, di kel-li nunka nu odja. I dispôs di ki es mata Zezito dentu di oru, es ba pô-l pistola na mon, pamodi Zezito tinha pistola ki krê mataba es. Enton es rezolve na abri tiru. Provadu pa studu sientífiku ki di faktu Zezito ka tinha ninhun pistola, kel Zezito staba dizarmadu i se amigu tanbê prova ki Zezito staba dizarmadu purki es ben la di interior djuntu na mesmu karu. Ulisses Correia Silva mais uma vez tra algen di konpetensia, algen di konfiansa, algen ki ten postura dentru di di MPD, oportunidadi i tanben di populason di Son Visenti, kabesa di lista di Son Visenti é un algen involvidu na asasinatu. di un pesoa. Son Visenti sta mal aprizentadu pamodi Ulisses Correia Silva N ten serteza si vaze da ileison sima Francisco Carvalho txeu algen dentu di paicv ka fika kontenti tudu kabesas di listas di paicv foi ilejedu pa propiu kel sirku ileitural Francisco ka skodje ningen pa li leji no. É sirku ileitural ki skodje ses algen, es ta lansa pruposta pa Francisco. Francisco puderia tomaba se propi opinion. Ah? Para, mandadu, mandadu un vídeo gosi li, para un ois kel vídeo ta sai. Ok. Nhos obi di Paulo Rocha, ka? Nhos obi kel kuza di Paulo Rocha. N tene vídeo li sini pa N apresenta nhos. Voz di povo, Deus ta trabadja nos tudu djuntu. El ta traze-m informason di tudu manera. Óras ku ta anda ku Deus, el sta fla sin, Poi Deus en primeru di tudu, i todas as otras coisas serão acrescentadas. É sin ki é nha trabadju. Ten koizas ki alvês N ta sta detadu, N ta fla sin, Mo, kuzê ki é pa N faze? Mo ki N ka tene informason? N ta xinta pa N toma kafé, mensaji ta entra. Kel mensaji ki N sta ta pensa el, Deus ta manda-m el pa N. Nhos obi, antis N poi vídiu. I PAICV nunka ka ta poi kel-li ki Francisco rabenta ku tudu partidu dentu di Kabu Verdi. Francisco obi sirkus ileiturais. Kuzê ki signifika sirku ileiturais? Sirku ileiturais é kes algen ki ta mora na kel lugar, na kel konselhu, na kel zona, na kel kumunidadi, ki, ki ta identifika. Pamodi un algen di Son Visenti ta papia Son Visenti, ka ta papia badiu, ka? Nton, Paulo Rocha, si ba votadu dentu di Son Visenti, Na sirku ileitura, na sirku ileitural di São Vicente, Paulo Rocha ka pode fika kabesa el disma, algen di São Vicente ka ta da Paulo Rocha es konfiansa, el na São Vicente ka ten es popularidadi. Nton Ulisses Correia Silva mata São Vicente. Agora nu odja pa ka fladu pa N sa konta mintira. Prova. Xa N subi volume pa nu odja. E a dado ponto do debate desta manhã, o presidente da Assembleia Nacional teve de suspender a sessão parlamentar por eh, vários minutos, tudo por causa do elevar do tom quando o líder da bancada parlamentar, parlamentar do PICV, João Batista Pereira, disse que o ministro da Administração Interna, Paulo Rocha, é arguido no caso Zezinho Dente de Ouro. Vejamos o resumo. E nós temos aqui um, um, um ministro que não deveria cá estar, Sr. Presidente. Nós deveremos ser claros. O ministro da Administração Interna de Cabo Verde, Cabo Verde não pode ter, nenhum país do mundo pode ter um ministro da Administração Interna que é de segurança, que seja arguido em processo por crime de homicídio. Não pode. E o senhor ministro devia ter hombridade, na verdade, para se submeter à justiça para clarificar a situação e depois assumir cargos na República neste governo de Cabo Verde. Era Paulo Rocha. Temos aqui acórdão do Tribunal da Relação de Sotavento que mostra que o ministro é arguido no processo que envolve, no processo sobre a morte do Cecito Dente de Ouro, ocorrido em 2014. O senhor não tem moral para falar de criminalidade de 2014. Muito obrigado, senhor presidente. O que nós acabamos de ouvir aqui, e o grave, vindo de um líder parlamentar do maior partido da oposição, demonstra claramente que temos uma oposição, e eu volto a repetir, já disse isso no ano passado e volto a repetir, sem ideias, sem nada para contribuir para, para o país, e irresponsável, Irresponsável é de atacar de forma vil, violento e É sem verdade, é verdade. um ministro do Estado de Cabo Verde, É verdade. vindo de um líder parlamentar, Palhaço. demonstra alguma delinquência. Porque apelidar o ministro de criminoso É. é um ato vergonhoso e que em nada, e este mesmo senhor está aqui neste Parlamento constantemente a fazer referência ao inquérito da Afrosondagem relativamente à qualidade da nossa democracia. Eu aqui acrescentaria a qualidade dos nossos políticos, particularmente esta última intervenção, em nada engrandece a classe. Senhor deputado João Batista Pereira, deixa, desta vez, ele mal se contém, treme de tanto nervosismo, deixa evidente que Kel-la ki é Paulo Rocha, nu há tribunal omi. um ódio visceral relativamente a minha pessoa. Senhor deputado, Ódio más di ki assassinato, más di ki mata algen, más di ki manda mata algen, abo é mau propi mo. Tem condições de provar que eu sou arguido, então que o prove e vou-lhe desafiar que prove que eu sou arguido. Abo é é. Não sai deste parlamento hoje sem provar. Eu lhe, eu lhe digo, o senhor não sai, tem de provar. Do contrário, É. vai sair de rastos, vai, Nhos vai sair odja. com a, com a maior vergonha da sua vida, porque vai ter de o provar. A sua intervenção. É apenas mais um episódio, o episódio mais recente, embora mais violento, da realidade paralela em que o senhor é Kel-li ki é kabésa di lista di Son Visenti. Son Visentinu, mo ki nhos ta papia? Julgador e carrasco. João Batista Pereira ameaçou pedir o 123 para reagir a ofensas. O presidente da Assembleia Nacional apelou à calma e à não fulanização do debate, mas João Batista Pereira continuou a intervenção, citando alegados factos que provam que o ministro da Administração Interna, Paulo Rocha, foi constituído arguido no caso Zezito Dentidouro. Paulo Rocha negava. Eu garanto a todos que eu não sou arguido, nunca fui arguido. Nunka nhos obi. Que mente. Por isso que eu lhe desafiei. Porque se eu sou arguido, fui constituído arguido por si, por ninguém mais. Que diga por que autoridade, por quanto. E que apresente o despacho da constituição de arguido. Apresente-o, senhor deputado. Apenas isto. A, a, o sua, a política que o senhor tem para a segurança interna é uma, é uma política de Kel-li ki é ómi ki nu tene lista, kabésa di lista di Son Visenti. A sessão continuou num tom quente e o presidente da Assembleia Nacional teve de suspender a mesma. Ok? Gentis, nu torna bai pa nos, pa nos live. Ok? Paulo Rocha foi um tiro na costa de tudo São Vicentino. Paulo Rocha ka pode ser cabeça de lista pa defende interesse di Son Visentinu. Paulo Rocha é konstituídu komu un arguidu di morti di Zezito Dentu Doru. Sugundu tudu anos nu tene es análisi li, tudu nos nu tene es análisi li di Paulo Rocha sta involvidu na morti di Zezito dentu Doru. Nton, Son Visentinu Ulisses Correia Silva sa ta proteje Paulo Rocha di un kargu ki deveria serba pa un algen ki ta ama Son Visenti pa difende interesi di Son Visenti kazu di Miselas ki es kore kel kel diputada Kel diputada ki ta difendeba interesi di povu di Son Visenti é el ki foi skluidu, podu Paulo Rocha, ki ten 10 anu na guvernu, akuzadu di involvimentu na morti di Zezito Dentu Doru, Ulisses, ningen ka ta mexi na el, pamodi Paulo Rocha tene ma puder di ki Ulisses Correia Silva, gosi el sta na fin di mandatu, Ulisses ta manda-l pa la skonde tras di imunidadi di diputadu, purki un diputadu ka pode prendedu. Mas Amadeu sta prezu. I kel-li N ta pidi pa tudu kabuverdianus pa vota masivamenti na Francisco Carvalho pa nu ten un vitória maioria kualifikada. Francisco go ta pou go na kadia pamodi la ki bu debe sta o na tribunal pa bu ba responde pa bu prova pamodi é ka bo ki staba frenti des disizon di abri 29 tiru sugundi informason ki matadu Zezito Dentu Dor sangi friu. Nu kre ba odja kela. Pur isu ki N ta pidi pa tudu algen vota nel. Agora nu en odja kel otu, nu en odja lista é ka so keli no, gentis. Lista é ka so keli, nu ata odja. Nha spera li, N ba ta poi vídeo. Gentis, N sa pidi nhos tudu, nu en odja kes otus kabesas di lista. Kabesa di lista di MPD, non del. Nau, gosi é kóre. Kabésa di lista di mpd. Na Son Visenti, nhos ben odja, na Son Visenti, Paulo Rocha, un pena di morti pa Son Visenti. Lídia Lima, númeru 2, tanben, el es abaxu di Paulo Rocha, pena di morti pa Son Visenti. João Gomes, o maior mentiroso na parlamento, continua na mesma loucura, pena de morte pa São Vicente. José Carlos da Luz, N ta tra-l da luz, pamodi mi N ten da luz, abo bu ka da luz. Abo é José Carlos di skuru. Pena de morte pa mpd. Maria Tringueiros, abo só se trinco. Pena de morte pa São Vicente. Helena Fortes, abo Helena Fraco. Pena de morte e Mirceias. É Mirceias, yeah, Mirceias de MPD, desculpa. Mirceias. E que deveria ser a cabeça de lista. Wander Gomes, pena de morte para M, para São Vicente. Cabeça de lista de MPD. São Vicente, Paulo Rocha. Paulo Rocha pa tribunal. Santo Antão Jorge Santos. Nem fala de Jorge Santos. Santo Antão. MPD go dja abusa di nhos go. Quer dizer, Jorge Santos dja tem 10 anu, 10 anu na governason, era presidente da Assembleia. São, São, e, e Santo, Santo Antonenses. Jorge Santos ka tem amor pa Santo Antão. Tem 3 aeroporto, que é um aeroporto na 3 ka fazedu durante se mandato. Tem porto, el ministro di mar, porto tinda ka fazedu. Porto di pesca tinda ka fazedu. Ka tem condições na, so, na Santo Antão, por causa próprio fidju di Santo Antão, na ministro ki mata nhos. Agora nu para. Xa nu gole nha café próprio. Jorge Santos é o maior mentiroso de Cabo Verde. Agora, um gosta de Jorge Santos pamodi ele é mentiroso. A mim ta adora Jorge Santos, mas ta, ó que ta conta mentira. Mãe, eu ta conta-l mó que tem prazer pa mentira. E fla ki na período de um semana e ta desloca passageiro de Merca reto São Nicolau. Bom, mi kel-li N ka sabe modi, nen na internet pasajeru ka ta ben. Jorge Santos é omi más mentirozu. E toma ministru di mar, e poi kartapila, e poi plokain, e poi i kamion pa pa tra areia di dentru di mar di un portu na mai, di un portu na mai ki fazedu, ba fazedu un para para ondia pa kebra ondia kaba kel pa kel kebra ondia torna na aumenta areia enkadja portu di maiu Jorge Santos manda un konsesionáriu di ago bu ten ki ba koba mar pa barku pode traka mi keli nunka n odja na stória di Cabo Verde Abraão Vicente ten ki ba kadia mo Abraão Vicente é un disgrasiadu Primeru ministru na mundu ki N odja, ki N sa ta odja, antis di N móre, ti ki enfin dja N odja, un ministru ki faze un, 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 un skada 3 digrau pa 5 mil kontu, 3 digrau, 5 mil kontu, ô 6 mil kontu, i Portu di Maiu ta nkadja 200 i tal mil kontu, kuazi 3 milhon di dóla. Sin ki es poi kel kebra onda, ta txega épuka ki é bar, bu ta bu ta anda ti undi ki barku ta sta, agu ka ta txigau nen kanela. Ta fikau la na bu pé ta fika ta fi, bu ta bu ta bu ta bu ta subi na undi ki barku ta traka, bu ta bai ta anda. I ku kalsa pé kunpridu bu ka ta modja. Kel-li ke kel-li i Jorge Santos entra kebra onda, kebra onda la, kel-li ka kebra onda. I Jorge Santos ben toma ministru di mar. Agora, São Santo Antonense, Jorge Santos sa ta ba mata nhos más inda. Jorge Santos ka pode ser kabesa di lista. Ulisses Correia Silva sa da-l más un taxu di ta tra di ministru. Ulisses ta rinka algen di ministru, el ta poi na kabesa di lista. É li ki PAICV rebenta. PAICV ten un problema li. Nhos é, Rui, di, Rui Semedo ka sta na kabesa lista. É diputadu. E, e João, João Pereira também, que é kel, também ka sta na, é ka sta na lista. Denis também ka podu kabesa di lista. É vários, é vários, e Julião também ka podu kabesa di lista. PAICV houve un remoderason dentru di PAICV. Gentis, mudansa pa kuza novu, e ta ten prublema sin. É normal. E Joanilda pidi dimison, é normal. Na un partidu dimokrátiku, é normal. Joanilda ten se opinion, e ta disidi pa kel ki el kre. E Francisco, komu un prizidenti di PAICV, é un vitória pa PAICV. Francisco ta di liberal, normal e ta fika di bazi, e ka ta ka signifika ki é koredu kel nau. El ki el ki poi kargu a dispozison. Ha? PAICV sta mas preparadu, PAICV sta mas preparadu di ki MPD ka tene preparason. Jorge Santos, kabesa di lista di Santo Anton, é xuxadera. Jorge Santos é un omi di paródia. Jorge Santos é un omi di pikenas. N oia un sekretáriu di Jorge Santos na Fransa ku ratxa kadera. Nhos diskulpa-m spreson, ma N ten ki papia nhos é ratxa kadera na kriolu. N fla sin, N para N djobe minina N fla sin, Kenha ki minina la? El fla, Jorge Santos fla sin, é nha sekretáriu. N fla sin, bo kel sekretáriu li ki bu ta traze pa Fransa? El ri. Gentis, nunka N oi ratxa kadera mo kel minina ku un korpu nova. El fla-m si e, el é di mai. N fla, kel-li ki é ministru propi. I xintadu djuntu ku mi, pa mi N ka ta bebe. Ta bebe ses kopu di vinhu, tudu na otel. Bon, Kabu Verdi gosi sta na mau kaminhu propi. Prisizadu kriadu lei pa kapa pulítiku, pamodi kel-li oi xuxadera. Pulítiku meste kapadu. Nu kontinua. Jorge Santos, pena de morte pa Santo Antão. Kabesa di lista no para, si ki N ta bai. É por parte. E São Vicente, Paulo Rocha, pena de morte pa São Vicente. Santo Antão, kabesa di lista Jorge Santos, pena de morte pa pa Santo Antão. São Nicolau, José Freires, kel-la N ka konxe. Sal, Carlos Santos, kel-la tanbe N ka konxe, N ka ten ki papia del. Boa Vista, João Spencer, tanbe kel-la N ka konxe. Maio, Antonita Vieira. Antonita Vieira, N ten ki papia un kuzinha del. Gentis, Antonita Vieira é, é nha prima e irmã. Antonita Vieira é nha prima e irmã. Se mãe é irmon, é irmã di nha pai. Mas, li ka sa kiston di irmon o di primu o ka primu, purki li sta kiston é Kabu Verdi asima di tudu. Antonita, nome del? Antonita Vieira é ka ten kondisons de sta dentu di parlamentu, é nha prima, nha jenti. Antonita Vieira ka ten kondisons de sta dentu di parlamentu, diskulpa nha prima. Pamodi é ka ta difende interesi di Maia, é ta difende interesi di MPD. E pode ser intilijenti na skola, e pode forma, e kursa. Pamodi nha família é intilijenti. Ami N ten família, txeu família N ten. Betu, Betu é nha sugundu primu. Nha sa ta odja? N ten família intilijenti. N ten monti família intilijenti, ka sin? Mas Antonita ka sta en kondisons di reprezenta mai. É pena di morti pa mai. Mai ka ta evolui nunka mas, purki Antonita staba la komu diputada, mai kontuina skesedu pa guvernu di mpd. Guvernu di mpd staba ku kanbra na mai pa 20 i tal anu, kanbra, prezidenti di kanbra di mai era Zeze. Pa ka sabe 15 ou 16 ou 16 anu axu eu, dispos ben entra Miguel Rosa pa 10 anu, e 20 e tal anu, kuazi 30 anu na puder na mai, mai ka ten nada ba dibaxu di partidu ki staba na guvernu. Ulisses Correia Silva nhos é disgrasiadu papi. 10 anu es mata mai. Zezé, nhos odja, nhos odja un koisa. Zezé, Manuel Ribeiro. Manuel Ribeiro e ka ten amor propi pa nada. Nhos odja, nhos odja un asuntu. José Maria Neves ta ba mai, kel avion ki José Maria Neves ta ba mai. i Zeze, Prizidenti di Kánmara, sa toma kel omesmu avion, kel omesmu voo, ta ben Praia. Nunka Zeze tevi enkontru ku Prizidenti, ku Primeru Ministru Zé Maria Neves na kel 15 anu di mandatu di Zé Maria Neves. Nunka Prizidenti di Kánmara di Mai ta resebe José Maria Neves. Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? Nton, mpd ku Ulisses Correia Silva, 10 anu di mandatu. Nhos fla-m, djentis, N sa ser, djentis, tudu algen di mai, tudu algen di mai, ka nu enbriga. Kuzê ki foi fetu na 10 anu na mai pa guvernu di mpd? Kuzê ki foi fetu? Nhos fla, na 10 anu. É ka portu, é ka aeroportu, é ka ospital. É ka portu, é ka aeroportu, é ka ospital. É ka strada, é ka nada. Ma, gente, ali, mai é un ilha, mai é un ilha. Si bu, ali, si bu sta doente de stress, si bu sta doente mental, ku problema grave, kansera, ba mai. La mai, na praia di mar di vila di mai, ki é bixirotxa, pa mi di mai, bixirotxa, bu ta odja algen di mai, imigranti, ta pasa féria la mai, si ba mar un dia ku un praia di mar ki é un ospital, un praia di mar di kes midjór du mundu, kel é un, ma nu ten volta mai é bandi praia di mar. So loucura di praia di mar. Bu ta piska, bu ta murgudja, bu ta kore kaxoru, si bu, bu ta faze kel ki bu kre, bu ta kanpa, pikiniki, bu ta faze kel ki bu kre. Praia di mar ku ta toma banhu nun priti, ningen ka sta na kel praia di mar. É praia di mar pa da baka ki ten di mai. Imigranti di mai ta ba mai, si toma banhu na mar dos, tres bes, toma txeu. Bu ta bai na bixirotxa bu ta atxa so boti ku piskador. Uma pilon di praia, mar kristalina. Bu ta toma banhu, pixi juntu ku bo, bu ta pixi na txon. Gentis, mai é spesial, ma mai é ka pa algen di mai no. Algen di mai pode da ataki. Mai é ka pa algen di mai no. Pamodi algen di mai ka ta apresia rikeza di mai. Algen di mai ta vive tudu na un rabadidju di buru. Algen atrazadu, nhos pode da ataki. Pamodi ami di mai, nhos, nhos da ataki ti nhos, ti nhos. Pamodi prublema di mai é nhos. Seri, nhos ta panha tudu algen di mai, nhos ta tra di mai. Nhos ta panha tudu algen di, di Xanfra di Kilha, di, di, i, i turistas ki sta na, na Bovista i Salu poi dentu di mai, mai ta torna na un Dubai. Pamodi mai é un ilha ki ten tudu karaterístika. Mai ten montanha, mai ten planísi, mai ten planaltu, mai ten ribeira, mai ten galinha mata, mai ten sal, mai ten ten pexi, mai ten karvon, mai ten grogu, mai ten agrikultura, mai ten jés, mai ten simentu. Men, un ilha rik ku algen más pobri di Kabu Verdi na mai. Algen, kaba go, mai praia na avion 5 minutu. Avion ta labanta 5 minutu dentu di praia, dentu di, na kapital di Kabu Verdi. Kel-li é pa nhos odja nunhun prizidenti di Kanbra Munisipal di Mai ka tivi konpetensia di tra es benefisiu ki é ilha más pertu di kapital. Ami, komu prizidenti di Kanbra di Mai, ami era dentu di kapital. Bu sabe pamodi? Pamodi el é ki ten aeroportu internasional. El é ki ten distribuison di tudu produtus ki ta txiga di Kabu Verdi, ki ta inportadu retu ilha di Santiagu. El é ki ten hospital sentral. El é ki ten tudu. Ka ten un prizidenti di kanbra ki kria un insentivu di imigrantis di mai djunta ô kriadu un investimentu pa ten un barku praia mai indipendentimenti di otu organizason. Mai é duedu, men. Algen di mai e trist. Agora es tene es torna poi Antonita Vieira. Nunka mudansa ka ta mudadu ko mesmu pesa. Ó ku ta rinkon porta bedju, bu pode tra porta bedju, bu pinta-l bu pô-l el ta kontinua porta bedju. Madera é o mesmu, bu ten ki muda-l pa novu. Antonita Vieira ka ten nada di da mai pamodi mpd, mpd dja kondena mai, mai sa kondenadu. Nu bai pa mas otu. Antonita, nu ben djobe mas otu. I xa-m djobe. I na Santiago Sul, Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva. Dja nhos nhos kre pa N fla di Ulisses Correia Silva? Kuzê ki nhos kre pa N fla di Ulisses Correia Silva? Nhos responde, bom, mi kel-li, di Ulisses Correia Silva, vale a pena papia di Ulisses Correia Silva? Un ómi ki ta dexa se mudjer dentu di se munisípiu, nu, nu pega li nu fala, ta dexa se mudjer detadu na kaza, ta ba deta ku minininha, peli peli, ta ten fidju, ta, ta xobra minina ti engravida. Não, mi sa papia na língua di povu. É, gente, a mim ka sa konta mintira. Nhos pode fala, Alex, ou pode papia ku mais delicadeza. Ele, papia ku mais delicadeza, ou papia di manera mo ki sa papia ku na língua di povu, Rezultadu é kel mê. Abo bu mata un algen ku faka, ô bu mata un algen ku venenu, ô bu mata un algen ku pistola, ô bu pintxa un algen di rotxa, ô bu inforka un algen, tudu é mata, tudu é morti, tudu ta pa baxu txon. Ulisses Correia Silva, un primeiro-ministru ka rispeta étika di un primeiro-ministru pa-l baza minina ti engravida, ti minina ten fidju. I N konxe pai di minina, N konxe mai di minina. I Yuka foi a se vizinha na Txada Santu Antóniu. Minina dja N dze di Txadinha, la di ponta di banda di Tanbra. Txadinha la ponta Tanbra. Nton kuzê ki ta kontise? Ki kondisons bu ten di un ministru, di un primeiro-ministru, Ta dexa mudjer detadu, ta ba ten prigu ti pega sida, prigu pega duensa pa leba se mudjer dentu kaza. I dispos sen vergonha inda ta kontuina ku se mudjer. Ma N ka sen papia di se mudjer la sal kili pamodi kila ka bali. Pa N sabe txeu kuza, N ten txeu informason ki ta divididu. Ma sima ta fladu, na fin di mandatu di Ulisses Correia Silva e ta separa. Serteza absolutu. Kuzê ki N sa fla nhos li? Pamodi e ka ten nada di oferese komu amor. Gentis, gentis ka, pa ningen ka leva mal li nau. Abo nu ten, si nu kre konpu país, nu ten ki konpu dentu di kaza. Abo si bu ka konpu dentu di kaza, N sta xintadu ta spera algin ben mi pidi pa papia di si li. Ha? Abo si bu ka, abo, abo si bu ka konpu dentu di kaza, go na rua, they say in English like that, if you don't take care Your house, how you gonna take care your neighborhood? Kuzê ki N sa fla nhos? Si abo bu ka ta toma konta di bu kaza, mo ku ta toma konta go di bu vizinhu? If you don't educate your kids, how you gonna educate your neighborhood kids? Si bu ka eduka bu fidjus, bu krias, bu kaza, bu família, mo ku ta ba Iduka fidju go di bu vizinhu. If you don't building your environment, family environment, si bu ka konstrui idukason familiar dentru di bu kaza, how you gonna create education for neighborhood environment, family environment? Si bu ka iduka bu fidju na un anbienti, na família, na un anbienti edukasional familiar, modi ki bu ta na kaza di kel otu ómi, bo ta inxina-l modi ki pa sta ku se mudjer? Si bo é puteru, modi ki bu ta inxina kel otu ómi dentu kaza, bu vizinhu, bo pa ka ser puteru? El mê ta fla si, bo ka ten nada di fla, abo é puteru. Mo ku ta ben da-m konsedju? Mo na Kabu Verdi. Abo ku ta bebe, u ta toma mo ku ta ben da-m konsedju pa N ka bebe? Pamodi ki N ka pode bebe? Bo pode bebe. Ulisses Correia Silva ka ten postura di un primeiro-ministru. Mi dja N fla nhos kel-li várias ves. Fla Ulisses leba-m tribunal N prova pamodi el ten fidju ku otu mudjer. Frenti di juiz. Ago, fotu N ka ta poi pamodi é ka bon. Minina sta la Fransa, fladu. Nhos sa ta obi? I minina sta nha tras pa faze live ku mi. N xatia ku Wise pamo Wise ka dexa minina ben faze live ku mi. Pamo Wise kre poba el na múzika, kili kela dipôs el ben larga. Xatian, kel kuza di Wise kela xatian. Wise é nha brother, bu sa ntende? N fla Wise, bu ka devia fazeba kela pamo minina papiau pamodi voz di povu ten puder. N sta na kel vez na sirvi di aspra. Wise so pa dexa-m. Pa dexa minina ben live ku mi pamodi es toma mininu mininu monti monti problema ki minina kre ben papiá wise ka dexa minina ben wise ki flan propi é wise ki dan kel notísia li nhos sa ta obi situason gosi go nhos é ka ten un jornal ka ten un tilivizon ka ten un rádiu ka ten un investigador ka ten ningen ke pa traba es notísia li di un primeiro ministru di un primeiro ministru ta ten fidju ku minininha ki pode ser se filha Aí ele foi primeiro-ministro. Ele ainda deu um ano de mandato, ainda só deu mais um. Já ele deu mais um ano, já ele deu dois anos de mandato. Nha gente, pur isu ki Cabo Verde ka ta pa frenti. Si un ministru ta trai, nhos imajina, si Ulisses Correia Silva ta trai se mudjer, ago ki fari bo, ago ki fari Cabo Verde. Ke dinheru. Eh, gente, kel é lógica. Gente, nhos disculpa-m. Ele, verdade nos libertará. Bu ta vive na mintira, bu ta fika prezu. Ka ten ningen, ningen ki sta sima da verdadi. Bu pode ka konkorda ku mi, ka signifika ma bu sta sertu. É verdadi. Si se mudjer tinha fidju ku otu omi, el ta setaba el dentu di kaza, el komu primeru-ministru? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos, kel é un disrespeito. pa Cabo Verde é um desrespeito pa políticos de Cabo Verde, próprio puteiros. Jorge Santos é um homem, eu falei, nhos, com um, com um secretário, com ratxa cadeira, eu falei assim, mo que é possível um homem de aquela idade, lá com menina, com ratxa cadeira, de aquele, li França, no hotel, que vai acompanhar, minha gente, ainda sentado, tá bebe vinho junto, vinho é símbolo de N ka meste pa nhos di kuzê, ok? Gentis, sô na Kabu Verdi ki N odja kel-li. Jorge, N ka sabe más, N ka sabe más. N sa fala li na kes-li. N ka sabe N papia di Jorge, Jorge Fonseca, ki éra prizidenti di Repúblika, kel-li é gravi. Nu dexa-l pa la. Nu fika li. Guvérnu di MPD é un kuza. José Maria Neves tanbê ka ta da pa papia di nho pamodi di nho eskandalu ki da na parlamentu. Ma Francisco Carvalho, na undi e bai, e ta poi se mudjer djuntu ku el. Mi propi N ta insentiva pa kel-li ser kopiadu na tudu ministrus dentu di Kabu Verdi. Si bu ten bu mudjer, ora ki bu ta viaja, primeru algen ki debe bai na bu lista é bu mudjer djuntu ku bo. Pa bai taradu, bo ka se pamodi nos kabuverdianu é taradu. I ministru ta viaja Kel é pa tudu mudjer ki ten ses maridu na guvernu. Tudu ministru ki ta viaja sen mudjer óras ki txiga stranjeru, es tene mudjer tudu enkumendadu pa es deta kel na otel. Pamodi é si ki é vida di nos pulítiku. Bibida pagu, kumida pagu, ropa pagu, tudu i ta pagadu enbaixador. Ten enbaixador ki paga minina viajen di Kabu Verdi pa undi el ta sta, ki N ka sa fla na undi, so pa el deta ku minina ka pa el torna poi na avion pa el manda ka pa el ta paga minina, minina ta torna ba Kabu Verdi. Ora ki da-l na kabesa di kel minina el ta torna paga-l bilheti pasajen. Ker dizer, é kel-li ki é siklu di nos guvernantis ki nu tene. Gentis, kel-li é realidadi pura. Ami é kontra. Si nu kre mudansa, minha vida muda. Ami era disgrasiadu, ami era tudu kuza. Minha vida muda. Agora, si bu kre ben pensa, ma mi N ta pensaba un bes, é bu prublema. Ma, ó ku subi guvernu, pelu menus bu bota kazaku di bandideza. Nu ka meste pulítiku taradu, nu ka meste pulítiku puteru, pulítiku ki ta droga, pamodi álku é droga. Na Merka, bu ta pegadu ta fuma un xaru dentu di karu, pulísia ta txau ta fuma bu xaru, nen pulísia ka ta prende-u, ta txiga ta pasa na bo propi. Ma si e pega-u ku un garafa di serveja, bu ta kadia. Ka ten tadju, bu ka ten diskulpa, nen si bu sta friu. Pamodi é proibidu, pamodi álku é más droga di ki un padja. Padja ka ta konsideradu droga. É legalizadu na Merka. Na Kabu Verdi jenti sta tudu na altura. Bu ta toma bu bon moku, bu ta mata algen na karu, bu ta dadji na bu mudjer, bu ta ten seksu ku tudu minina a toa, diskontroladu, ma minina sa ta abri pe pamodi sta tudu moku, fumadu xixa, tudu dodu. É kela. Nton, Manuel, Jorge Santos ka pode ser diputadu di Santu Anton, kabesa di lista, oh, kabesa di lista di, di Santu Anton. Jorge Santos é un disgrasa pa Santu Anton, não é? Gentes, o ki N papia é verdadi krua. N sabe ki txeu algen ta fla, mo Alex go, é ka Alex go não, bo go, mi go ki ta fla bo go. Bo go, bo bu ta vive na mintira, bo bu ka ta sirvi, bo bu ta ngana algen ku bus palavras bunitu, bo ki ta fla bo é sériu ku séria, bu ta fala purtugês, bo é pulítika, bo é kel-li, bu ta sta di fatu, bo é mintiroza, bu ta ngana, bu ka ta fala verdadi, bu ta skonde algen. Ok, nu kontinua. Na Santiagu Sul, Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva, dja N papia del. Ulisses Correia Silva ten ki ba tribunal, di tudu manera. É ka di taradeza. Pamodi pa bu pa baxu é bo ki ta manda nel. Mas na negosiason ki guvernu di mpd faze na es guvernu di mpd na 10 anu ka ten un negosiason ki tive transparensia. Guvernu di mpd li é koruptu. É kel-li ki é prubléma. Nu ka pode poi un kabésa di lista na praia ku un ómi ki é xéfi di un partidu di guvernu, un guvernu más koruptu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka ten nada pa da pa praia. Kabésa di lista Santiago Sul é ka ten nada pa Santiago Ulisses ka ten nada di da nen pa se mudjer, nen pa se família konta más go pa praia ô pa Santiago. Sul. Ulisses, Ulisses ka podia serba kabesa di lista. Agora nu bai. Ulisses, Santiago Sul. Santiago Norte, Herménio Fernandes. Kenha ki é Herménio Fernandes? Kenha ki é Herménio Fernandes? Menu di Santa di São Miguel. Tem un amigo ki fla-m. Ten un amigu ki fla-m, el fla-m, Alex, menu nu kria djuntu. I N ba pasa féria, N atxa menu, el fla, nunka eu odja rapaz más taradu di ki menu. Toi mininu fla, ah, mo, kila go N ten ki kume, mo, kila ki. N fla si, na sériu? El fla-m, sin, mos. Sósi ta rabenta minininhas di tudu manera, fladu. Kredu. Ala-l na prubléma ku Máxima, komu el é un tiranu, un ditador. Menu própi bu ta oiá-l na se postura pamodi el ten muitu a dizejar. Gentis, gentis, é ka di bunitu, é ka di sexy, é ka di nada, é txanbu. É un gaju ki ka, ka sabe sta na meiu. Na Fransa, nu nkontra na Paris. Ami é un artista. Ami N ten odju di águia. Ami nha odju é finu. N ta odja kel ki algen ka ta odja. Kantu N txiga kel sala ki tudu algen di MPD ku un kumitiva grandi ki es faze la, ma ami N bai da nha dinheru, mi ki paga tudu nhas kuza. N txiga N entra N da ku ekipa di MPD tudu, tudu. Paradu rostu pa porta es da ku mi mo menu fazi un transformason di rostu logu N fla gaju la N fazi-s un analisi es tudu N fazi-s un picture un picture un fotu des tudu na un mumentu pá na mental na diskrison N fla gaju la é fraku el ne ka konxe-m el é konxe-m através di live el fazi un rostu ki ningen ka fazi. E pensa N ten tenpu pa el. Ami é internasional. Ami é ka prizidenti di kanbra, é ka pulítiku ki faze-m ser li. Ami é más konxedu di ki menu. Ami é más konxedu di ki Jorge Santos. Ami é más konxedu ki un karker kes diputadu ki ten dentu di parlamentu la, di mpd. N sa fala kes di mpd, spesifikamenti pa es, es ki é kontra mi. E diputadus di mpd ô prizidentis di kanbra di Kabu Verdi e es ten txeu ki prende. Primeru di rispeitu, di amor, di umildadi. Pulítikus di Kabu Verdi es ta diskrimina koitadu, es ka ta rispeta ningen. Kuzê? Ah, Suzy Lopes? Não, Alex, Alex é ka feio, não. Não, mi ka sa fala di mi é feio, mi é ka feio. Mi ken ke txan feio, é txan feio. Ken ke txan bonito, feio é un beleza di feio. Ami é artista, mi N ta odja kili, ka? Nton, polítikus di Kabu Verdi, polítikus di Kabu Verdi precisa di edukason spiritual. É por isso ki N ta papia ku tudu audazia, ku tudu puder. Nhos oia, N ta papiau ku konvikson. N ka ta papiau pa xuxadera, nau. Pamodi, konhisireis a verdadi, e a verdadi vos libertará. Ó, ku ta fala verdadi, bu ka ten ki aumenta vírgula, pontu, subtrason. Verdadi, verdadi é, é el mê ki ta ki ta papia pa se kabesa. Abo ki ten ki, abo ki ta papia verdadi, txiga papia. Pulítikus di Kabu Verdi prisiza di un idukason pedagójiku di komu kenha karáter di ser un pulítiku. Es ta torna pulítika na un fábrika di faze dinheru, di un ben-star, di viajen, di benefísiu. Pur isu ki kel kes listas ki sa ta sai li é un lista di ladron. Abo kes lista di mpd li ki sai é un lista di disgrasi di Kabu Verdi ki sta la. Lista di mpd é ka votadu na se sirkulu eleitoral. Kel di PAICV la Fogo é Luís Nunes ki podu. Kel na Mai é kel minina di Mai ki podu. Kel li na Merka, kel kel Alberto Rodrigues, é li ki es pol. É algen di li, na kada lugar é algen di kel sirku eleitoral ki manda pa Francisco. Nsa fala nhos pon ten konhisimentu antis di N papia. Francisco ka skodje ningen pa el poi kabesa di lista. Mpd mas un bes da un tiru na se kabesa pamodi sima Ulisses ka konkore ningen ku Ulisses pa prizidensia di PAICV. Ningen. Ulisses ka tive ningen pa disputa kel PAIC i prizidenti di PAICV, prizidenti di mpd. Ulisses brasu di feru ditador e pega e poi na se mon ka ten oia Orlando Dias dja podu pa rua. Mirceles tanbe dja podu pa rua. Tudu kel ki ta papiaba kontra, ta papiaba verdadi, mpd ta ilimina-s moku. Mpd tene un lista di disgrasia di mpd i di Kabu Verdi. E Alcides Almeida Godongo na Sal skodjedu kel otu pur kauza, N ten txeu informason, N ka sabe N papia, N ka sabe N papia txeu kuza nau. Denis Lobo, N gosta del na parlamentu, ma e ka ta asosia. N ten txeu informason ku ka sabe. E ka ta sta na meiu di koitadu, e ka ta anda kazas di algen. Nhos ta ntende? É bon algen ma é tímidu, é, é na se lugar. Abo bu ka pode ten un kabesa di lista, non pamodi bu ta papia ben, bo é un gaju respeitozu. É ka so kel-li nau. Bu ten ki ten un simpatia, bu ten ki ten un abertura, bu ten ki ten un aproximason di bus eleitoradus. Denis Lobo é mal na komunikason ku sosiedadi. Kel-la el mê sabe, pamodi se konportamentu, se manera di ser é sin. Má é ka puteru, é ka gateru, é ka drogadu, é ka kel-li. É bon algen, má el ten difikuldadi, é sima un algen tímidu. Nhos ta ntende? Li ki sta kistãu. Abo ka pode ten un reprezentanti di un konselhu ô di un ilha ki ka ta pâpia ku tudu algen, pamodi é tímidu, é algen fitxadu. É li ki sta prubléma. Bu pode ser umildi, tudu kuza, má ta falta-u otus kuza. É un konjuntu di karakterístika ki ta leba-u. Francisco Carvalho é úniku ki mostra ser dimokrátiku. Nen un CID, nen PP, PP nen nu ka sobe del, nen MPD. PAICV mostra diferensa di ki tudu partidu dentru di Kabu Verdi. Nu kontinua ku nos lista. Dispos nu ten kel, kel di Santa, não, nu para li na Herménio Fernandes pa nu ten menu, menu ka ten vantajen pa, pa kabesa di lista di São Miguel. Dja el torna mostra ser un ditador, un mininu di Ulisses Correia Silva. Porque Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva é un ómi ki ta djunta kes algen, ses katxorinhu, ses pó mandadu pamodi, sugundu informason, ha? Sugundu informason, dinheru di mpd ta lavadu na Kâmara di Santa Cruz, Santa Cruz ma di, di, di Calheta São Miguel. Sugundu informason ki es sa ta fla, pamodi ta injetadu tudu di, é la ki ta sai, el fladu la é un, sin ki es ta fla. Xa N dexa li ben klaru, sin ki es ta fla. Fla la ki funil, la ki dinheru ta sai. Projetu, nhos oia, ben e dadu mas dinheru ki Santo i Tarrafal, e dadu mas dinheru di ki Santa Cruz, e dadu mas dinheru di ki di ki Somada, e dadu mas dinheru di ki es tudu lugar ki tive kes prublema la. Pamodi Ulisses ta injeta dinheru na Santa Sa, Calheta São Miguel. Calheta São Miguel go ten un rua. Calheta São Miguel é atrasadu. Algen ta fla-m Calheta São Miguel desenvolve. Calheta São Miguel é atrasadu. Calheta São Miguel ka ten nada. Calheta São Miguel ten mar ku kel un rua ku ta pasa or ka Tarrafal or ku ta ben di Tarrafal. É kel un rua. Calheta São Miguel ka ten sinema, ka ten ospital, ka ten nada. E ten ba podu un 24 inuguradu, un 24. Un 24. Calheta São Miguel un 24. Ki podu. Oscar vai inugura di, di, di Banco Interatlântico. Un 24. Un 24, ki é I, I, ATM. Ki é lugar ki pode tra dinheru. Un 24 é un grandi kuza na Calheta São Miguel. Bu ten ki fla pamodi é un kau, é un txada di mintira. Calheta São Miguel nada ka ten. Algen, un joven na Calheta São Miguel. Kual é futuru di un joven na Calheta São Miguel? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Un bes N meteba un proposta pa N ba da formason la. Bu sabe ki nen es ka da inpurtánsia. Bu sabe ki nen es ka da inpurtánsia. Formason na artezanatu, bu ta forma 50 algen na artezanatu, 50 jóven na artezanatu, e ta pode exporta se produtu pa sali pa Bovista, e ta pode ten se loja na São Miguel, e ta pode ten se loja na praia, e pode ten monti manera di ganha riseita. Kaleta São Miguel ka ten nada. Ulisses torna panha se mininu, katxorinhu di Ulisses, e da-l kabesa di lista di São Miguel. El é presidenti di Kâmara di São Miguel. Menu ka ten kondisons di ser kabesa di lista. E ta kumunika fedi. Eli, nhos imajina mi na parlamentu. Nhos imajina mi na parlamentu. Nhos imajina, nhos imajina mi na parlamentu. Nhos imajina. N ka sa pensa no, N ka sa pensa na ba parlamentu no, mi nunka N ka sa pensa kel-li. Nhos imajina mi na parlamentu. Ten linguajen ki N ka ta tra di boka, pur izénplu, sima N sta na Voz di Povu li, N ta abri boka, N ta pasa ponta pamodi li é di povu. Li N ten ki papia pa tudu. Bon, li sta algen ki studa primera klas, sugunda klas, tersera klas, kuarta klas, ka ba skola mas. Sta algen li ki nen skrebe ka sabe skrebe. Sta algen grandi ki nen pega na kaneta pa sina se nomi ka sabe. Sta algen li dotor, sta mediku, sta tudu, ma li N ta papia ki tudu algen ta ntende mensajen kuzê ki N sta papia. N posu fazer vídeo em português, por que não? Hã? Por que não? Hã? Por que não faço vídeo em português? Como os políticos gostam de enganar o povo, ou manipulizar o povo cabo-verdiano. Porque falar português é a inteligência dos políticos. Isso é uma loucura. Neste caso, todos os portugueses seriam inteligentes. Hã? Até um mendigo na rua. Kuzê ki N krê fla nhos li, N ta fala kel na puder di voz di povu é kel naturalidadi, kel espontaneidadi. Agora, si abo bu krê pensa ma un purtugês, bu krê pa pensa moda un fransês, moda un inglês, evidenti ki na kel pájina li é ka é ka adikuadu pa bo. Pamodi kel pájina li é pa tudu algen di Kabu Verdi ki krê ntende mensajen na língua primáriu. Primáriu. Un algen ki ta papia Fogu ta obi-m ta ntende-m, un algen ki ta papia Brava ta obi-m ta ntende-m, un algen ki ta papia Santu Anton ta obi-m ta ntende-m, un algen ki ta papia São Vicente ta obi-m ta ntende-m, un algen ki ta papia Bovista, Mai, Sal, Badiu, tudu ta ntende-m pamodi é un língua vastu pa tudu algen. Na tudu nível. Un malkriadu ta obi-m ta ntende-m, un edukadu ta obi-m ta ntende-m. E pode ti fika spantadu pamodi é ka é ka kumunikason é ka sô emisor reseptor mensajen nau. É ka sô kel-li nau. É kel spiritu di lingua, spiritu di lingua. Imagine then I start to do my video in English. I know then a lot of people is going to be so concerned because they don't understand what I'm going to talking about. They're going to ask me, oh, why? Why you speak English? Why you don't speak in Portuguese? Or you speak in Creole? Why? Huh? Why I speak Creole? Pamodi nu ten kriolu na nos spiritu. É li ki é puder des programa. Nhos ta ntende? É muitu inpurtanti. É ta identifikanu. Mi N ka meste pa un fransês N prende nha língua. Mi N ka meste pa un inglês ô merkanu sa ta obi nha live. É ka ten nun vantaji un merkanu, un inglês ô xinês ô. Ami N meste pa bo ki ta tratadu di stúpidu i ignoranti pa pulítikus inkonpitenti, ladrons, koruptus, puterus, drogadus, gaterus. Kes la ki N kre pa nu sabe, pa nu sabe na kenha ki nu ta skodje pa dividi, pa. konduzi nos país. Mudjer séria, ómen sériu, kel-la ki nu meste. Mi N ka meste pa N da xou, N ka meste disparati, N ka ten ténpu pa kel-la. Nton nu odja, Herménio Fernandes ten ki koredu ku el. Pena di morti pa mpd. Dispos e fogo Vanusa Barbosa. Vanusa Barbosa, sinceramente, Vanusa, mi N kustuma odja-u na Vanusa Barbosa, sinceramente, o mesma porcaria. Mpd mpd poi o mesma porcaria na fogo não é também e Fernando Burgo na brava mi keli nem ka konxe mi nem keli nem ka sei quem nka kre nem papia dele pa mi nka konxe não é odja Europa e Manuel Barbosa otu bes ma mpd nton mpd nton ka ta muda nunka mas ka Manuel Barbosa Gentis, Manuel Barbosa nen diputadu di forsa e ka ta serba na nha lista. Nen diputadu di forsa pa ta djobeba tudu forsa si son tupidu o ka son tupidu, o mo ki staba, mo ki kanalizason. N ka ta dexaba Manuel, pamodi e ka ten, Manuel Barbosa ka ten, Manuel Barbosa propi é un, é un omi froxu. Komu un ser umanu, é un ómi póbri spiritualmenti, é un ómi ki ka ten postura di nada. Manuel Barbosa, un ómi ki sai na tilivizon ki se mudjer ku el, pamodi el ku Iza, el ku Iza é maridu ku mudjer. Sósi, bu ta fla-m kenha é bu mudjer, N ta fla-u kenha bo é. Bu ta fla-m kenha é bu maridu, N ta fla-u kenha bo é. Bu ta konxe pé di mangi na mangi. Bu ka meste ba subi pé di mangi pa bu nbrasa pé di mangi pa bu sabe pé di mangi li é modi, nau. É sô bu kume mangi. Bu ta sabe karaterístika di kel mangi é kuzê. Abo mangi ku uma tronku, menus tronku, ou altu ou baxu, kela ka interesau. Interesau é frutu. Frutu di mangi, si é dosi, bu ta fla, es mangi li é bon, é bon mangi. Abo si kre go kel mangi go é la di Japon, nunka bu odjal na bu vida, ma bu ta fla, kel mangi li go é dosi, xa-m kunpra mas. Pa frutu di mangi bu ta konxe mangi. Pelo fruto se conhece a árvore. É bíblico. Manuel Barbosa ku Isa també sta kombina. Dos disgrasia pa ses kabesa. I nu ta lembra ki saíba na tilivizon ki es manda thug pa ba romba paredi di algen la na la na la na Calheta São Calheta São Miguel não, e São Martinho Pequeno. Es manda pa ba ronba paredi di konstruson di algen pa tag, inda ben badiu ka pega-s. Po si badiu pegaba es, ta mostra es kuzê ki bali. Ba ronba paredi pa es roba terenu di algen. Nhos sa ta odja un situason? Ha? Nhos imajina, Iza é stúpida, ma pur isu ki el ten Manuel Barbosa se maridu. Abo porku é ku por ku porka. Abo kabra é ku bodeku. Buru é ku besta. Algun dia nhos odja besta ku porku djuntu? Nhos responde? Abo kombinason, bom mi ora ku ta oja Janira na parlamentu ta papia, ki bu ben odja Isa ta papia, bu ta fla si, na kes dos algen é ka do mesmu país, é ka do mesmu meiu, é ka o mesmu, é tudu des é ka diputadu, no, é ka o mesmu, é ka o mesmu algen no, pamodi por enkuantu Janira sa ta papiau na esensia di dizenvolvimentu di Kabu Verdi, di u ki nu prisiza, Isa sta la, temos ki impedir Francisco ka pode ser primeiro ministro. Abo querida, que raio de bu cabeça que tem? Ele vai te parece na cara, te distribui arroz, peixe, roupa, montes de produto em pleno pré-campanha. Isa é um é um miséria de mulher. A mim tá falou, n ta dadu um milhão de dólar pa n casa ku Isa, N ta nega. Pamodi sinon, sinon N ta mata nha kabésa. N ka ta pode guenta-l déntu di kaza. Pamodi di manera ki el ta grita, di manera ki el ta sta la, N ka ta guenta. Gentis, N ka ta pode guenta kel mudjer la pértu di mi. Nhos diskulpa-m. Gentis, N sta mostra nhos pruva. Abo bu ka pode ten un diputadu ô un diputada sen bu odja konportamentu di kel algen. Abo, ano nu ta pensa si, ah, é professor, kel-li doutora. Nau! É konportamentu, nha jenti. Un algen sen empatia, un algen sen amor, un algen mintirozu. Ele, Manuel Barbosa, kabesa di lista di Europa, e mata Europa. Tudu emigrantis kabuverdianu ki sta na Europa. Dizimola, ka nhos vota na mpd pa es perde tu, pa es perde ses diputadu, pa paicv toma 2 diputadu di Europa. Nu ta da nu ta kala-s boka. Manuel Barbosa, N sa ben faze kanpanha propi pa kel-li. Na Europa, Manuel Barbosa ka ten kondisons di sta pre, nha jenti, un omen ki dadu ku, ku, ku kuza na kabesa leba 8 pontu dentu di asenbleia, bu ta pô-l reprezentanti di bo na Europa? Bu ta vota na MPD pa el ser, pa el reprezenta-u? Manuel Barbosa é un algen, ma ami N ka ten adjetivu pa N klasifika-l. Pur isu ki N sta li ta pidi nhos tudu. Ha? Is é istérika. Is é istérika. Is é, is é ka só istérika, não. Is é besta própria. Nu kontinua li. Manuel Barbosa, N ta pidi tudu imigranti ki sta na Purtugal, na Fransa, na Holanda, na Inglatéra, na tudu lugar, nhos faze, N ta, pur isu N sta pidi nhos, kada un di nhos, nhos faze nhos kanpanha. Purki bu ta dexa Manuel Barbosa reprezenta-u? N sta faze-u es pergunta li. Bu ta dexa Manuel Barbosa reprezenta-u? N sta faze-u es pergunta li. Abo é stúpidu? Bu ta dexa Manuel Barbosa reprezenta-u? Nhos responde-m li, djentis. Ah, nhos responde-m, djentis. Bu ta dexa Manuel Barbosa reprezenta-u? Abo un algen ki ta vive na primeru mundu, bu ta dexa Manuel Barbosa reprezenta-u? N sta faze nhos es pergunta li. Nhos, nhos ten ki pensa. Nhos ten ki pensa txeu. É ka sô vitória di Francisco, nau. É ka sô vitória di Francisco, nau. Abo, bu, algen ki ta reprezenta-u na bu munisípiu, na bu konselhu, na bu sirkulu eleitoral, bu ten ki sabe pamodi es sta la ta, pa difende-u. Pur isu ki nhos, nhos ten ki faze kanpanha. Manuel Barbosa ka pode ser nos reprezentanti na Europa. Ma, ma, e, e Manuel Semedo, pa nhos tudu, é ka só Europa, nhos, pamodi Europa interu, nhos ten ki pasa mensajen di Portugal a Fransa, Holanda, Suíça, Inglaterra, tudu lugar. Manuel Barbosa ka pode pasa des bes. Gentis, e tene un rostu mo pitbull, ta vive na kusta di Stadu di Kabu Verdi, di nos kofri, nada e ka ta faze na Parlamentu, só prublema. Nada. E es pô-l visi-prizidenti di asenbleia. Pur isu ki es, es asenbleia. Xa N kanta nhos un múzika. Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason i negason. Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason i negason. Xintadu na parlamentu so ta koba konpanheru. Ta txoma di ladron, kel otu ta txoma di bandidu. Nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason i negason. Gentis, é pur isu ki kel parlamentu ki nu tene li atual, kel é pior parlamentu ki nu ten. Austelino, Austelino, sinseramenti, é so guvernu di Ulisses Correia Silva ki ta dadu kel la. Nhos imajina Janira prizidenti di asenbleia. Nhos imajina Carla Lima prizidenti di asenbleia. Nhos imajina Kalikas prizidenti di asenbleia. Nhos imajina un kalker un di kes diputadus di PAICV mudernu ki sa ta ba entra la. Pamodi é algen ku postura. No nu me, ano, el, Austelinu nen ka sa papia-l di koizas ki kontiseba na pasadu. N ten txeu kuza, ma Austelinu ka sa ben, ben na el si li. Po koizas é feiu, jenti. Ten koiza ki si N abri boka, Austelinu ta da ataki. Ta da ta kaba-l ku karera. Ten ten prova, não ten evidências, hein? Mas não deixa para lá. Então, o que é que acontece? Governo de Ulisses Correia Silva é um governo que destrui tudo. Pior assembleia do mundo. Austelino, presidente, vice-presidente e, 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 e Manuel Barbosa. E xuxadeira, né? Que ele trouxe com Cabo Verde. Austelino vai fazer parlamento, parlamento, não, Clóvis, oh, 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 António Gentil, Gentil. Dizimola ku N traze nomi di Clóvis pa nu sa ta papia di Manuel. Dexa Clóvis en pas bo. Bu te, bu te, ei, rapaz di MPD, rapaz di PAICV ki digo, bu ta odja mudjeris di PAICV, bu ta oia mudjer finkada. Bu ta oia rapaz di PAICV, bu ta oia rapaz finkadu. Bu ta oia rapaz propi, firmi. Bu ta oia joven, bu ta oia sangi novu. Alén ki N ka ten relasionamentu ku tudu es, ma nu ta konbina pamodi nu ten linguajen di juventudi. Ti bu ta papia ku Clóvis bu ta xinti avontadi. Algen Agora nu kontinua. Nton é pur isu ki Manuel Barbosa ka pode pasa na Europa. Manuel Barbosa ka pode pasa na Europa. Nu kontinua. Na Áfrika, Maria Fátima Lopes. Kel-la N ka mutu konxe-l. El ta papia kre fransês. Mais je pense que tu parles français. Mais tu habites au Sénégal. Je pense que c'est... N ta pensa ki é ela, que c'est toi. Mais je ne sais pas. Je ne sais pas, je ne peux pas parler rien e pour toi, ok? Pa bo N ka ta fala nada. Pamodi N ka konxe-u. Amérika, na, na, ki nin ka sa akredita. Na, ami ki di go N ka leba. Gente, xa mostra nhos. Ami kel-li N ka odja no, mos. Ami kel-li N ka odja, gente. Gente, kabesa di lista di MPD na Merka. Agora nem para li. Nhos odja, kabesa di lista na Merka, Maica Lobo. Maica Lobo. Kabesa di lista da Merka, Maica Lobo. Ulisses dja kaba ku mpd. Nha jenti, nha jenti, xa ben si N tene kafe li pa N bebe pamodi. Nha jenti, Maica Lobo, kabesa di lista da Merka. Maica Lobo nen Cabo Nhos kre Maica Lobo pa matadu na Cabo Verde Nhos kre kela? Nhos kre é morte ka? Ulisses Correia Silva abo é disgrasiadu pá Kel é un total irresponsável primeiro ministro Mi nka ta akredita pamodi keli é verdade Secretário Geral Agostinho Lopes. Ami N ka ta kridita na el gentis. N tene kel-li é ofisial, ma mi N ka sta kridita na kel dukumentu li. N ka sta kridita. Gentis, N lé-l di prinsípiu pa fin, más di 20 bês N ka odja Maica Lobo. Gósi li na live ki N odja pamodi na Mérka es poi Maica Lobo. Gentis, Ulisses sa ta trosa ku nos di Mérka. Ulisses sa ta trosa ku nos di Merka. Maica Lobo ten prusesus na tribunal na Kabu Verdi. Maica Lobo trabadja ku Djoi. E trabadja ku hotel la na Mindelo. Maica Lobo tene prusesus ke metedu na tribunal di un sekretaria di sel ki akuza-l di asédiu seksual. Nhos sa ta odja? Maica Lobo tene mai un monti di prova ki mandadu, el un monti di kuza ki mandadu. É ka so mi nau. Si Maica Lobo mexe un pou, sta un bonba ta kai. Sta ti na Merka bu ta ser rekonhesidu komu un algen ki ten prublema gravi dentu di Kabu Verdi. Gravizisimu. Maica Lobo ta ben reprezentan ami na Merka? Gentis, dja N odja ki es mpd li ka sta, ka, ka so dja móre, ma mpd li go dja Kel-li, kel-li N ka ta fla nho, kel-li nen ka infernu ki es ta bai. Ah, Maica Lobo, kabesa di lista na Merka? Na, mi kel-li N ka ten, ami N ka se nen mo ki N ta kumesa papia ku nhos di Maica Lobo. Maica Lobo algen ka ta da-l konfiansa nen di entra kaza di sel. É un gaju ki ka ten postura, nha jenti. Maica Lobo. Pur isu ki N sa pidi tudu kabuverdianu li na Merka. Kel mi ki sa pidi nhos. Ami N sta na Europa ta pensa na Manuel Barbosa. Agora na nha kaza, ki ami N ka sabe, ami di Merka. Mi N sta na Merka. Nu ten ki faze kanpanha. Mi nunka N pensaba pamodi Ulisses ta fazeba es tamanhu loukura li. Tudu algen di MP di dentu di Merka li, anhos nhos ka ten serventia pa nada. Ku tudu algen formadu di MP di dentu di Merka ki ten postura, ki é responsável. Ah, algen onestu. Ten algen di MP di onestu li? Mi N konxe. Ali Manuel Pires ta fla un algen fujidu di justisa di Kabu Verdi, un fujitivu. Pa Manuel, pa Maica Lobo ser kabesa di lista di Amerika, mpd dja perde diputadu na Merka. Nu ta faze kanpanha na Merka é ka ku nomi di Francisco, ku Maica Lobo. Nu ta faze kanpanha na Europa ku nomi Manuel Barbosa. Kanpanha di, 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 di Santiago Sul, Ulisses Correia Silva, o mesmu algen, o mesmu omi ki dja ten 10 anu na governu ta desgoberna país. Santiago, Santiago, para, Santiago Norte, Herménio. Gentis, nhos odja, Santiago Norte, Herménio, Menu di Calheta, São Miguel. Santiago Sul, Ulisses Correia. São Vicente, Paulo Rocha. Europa, Manuel Barbosa. Emanuel Barbosa. Merka, Maica Lobo. Kel-li ki é lista di mpd. Orlando Dias, N kre da-u un parabens pamodi bu ka pode sta na kel lista li. Agora, dentu di kel lista di mpd, sta un kiston li si mi. Es tene, dentu di lista di mpd di Sul, es tene Manuela Brito, mudjer di Eurico Monteiro. ki é kabésa di lista ô di asenbleia i munisipal di Praia, kapital. Manuela Brito, nha diskulpa-m, ma nha nha ka ten kondisons nen na asenbleia munisipal di Praia. Francisco ta da-u ku xikóti tudu óra, ta da-u ku verdadi, ta dimostra kapasidadi di kel. Kanbra Munisipal di Praia la, agora go yo ba go toma kabesa di un di kes di lista di Santiago Sul, abo ta viveba la Portugal, na a kusta di Stadu di Kabu Verdi, Eurico Monteiro embaixador, nhos bende propriedadi di Kabu Verdi, nhos ker dizer, pamodi bu maridu ka, ke embaixada di Kabu Verdi la Portugal. Fika ka sabedu ken ki kunpra, kantu ki bendedu, ka sabedu nada. Na, na, bo tudu keli ta ben sai. Manuela, MPD, ken dizer, ami nunka N odja ton ridikulu, ridikulu ki es guvernu li é. Es guvernu li é un guvernu di ridikulu. MPD bira un partidu di pixinguinha ku pixinguinhus, di ridikulus. Pamodi keli, keli é lokura, men. Manuela ka ten kondisons di sta la. Kel otu, Elísio Freire, nen nu ka sa ta odja-l más. Elísio Freire dja bai. Ke Max, nha kolegas di kriansa. José Livramento, José Luís de Livramento. José Luís de Livramento, bu fidju, é nha primu, sugundu ô terseru primu, ki ten prubléma di saúdi. Bu kre pa N entra fundu pa bu odja? Djenti, ami N ten, ami kel prugrama li ten, N ten stória di tudu algen. Si N abri nha boka, un ómi ki ka ta kuida di se fidju duenti, un ómi ki ka ta ntrega amor, a prezénsa di se fidju, e ka merese sta na pulítika. Ómi, mpd li é un dizastri pur konplétu. Mpd li. Pamodi nhu nhos ta odja pulítiku di fatu. Ami N ta odja pulítiku na konportamentu, na se dia-a-dia. É la ki sta esensia di un ser umanu. É ka na parlamentu. É ka pamodi bu sta na parlamentu, ô bu é enbaixador, ô bu é ministru. É ka puzison, é bu konportamentu. Un ómi ki ka ta kuida di se fidju, e ka merese ser ministru, e ka merese ser analista, e ka merese ser enbaixador, e ka merese nada. I si ka kudadu, go N ta ben go ku otus prova, go N ta traze, go ki ta strilha. N faze so un avizu. Austelinu la Somada tanbe, bu ta lenbra na pasadu kuzê ki kontiseba, ka? N sa da so avizu pa un algen zinga pa N pinga. Manuel Barbosa N ta traze reportajens di São Miguel. São Miguel Norte i Calheta cal i i São i i mo ke sa pa kel zona mesmo São i dja N skesi nomi di kel zona kel di dise la i São Martinho Pequeno i Alcides de Pina Xa-m pega na nho. Alcides de Pina fika na undi? Santiago Sul, na undi? Alcides de Pina fika na númeru 11 di Santiago Sul. Alcides de Pina, primeru koza ku debe faze, ba poi bus denti na boka total, pamodi bo bu ta sta na parlamentu. Ami nunka N oia un diputadu ô un algen na kongrésu na Mérka ô na Fransa ô na Purtugal ô na otu país ta pâpia sen denti na bóka la na un parlamentu ô na un kongrésu. Ami N ka tene denti di ka, má ami N sta na nha tilifóni ta pâpia é di di meu. Mi N ka sta na parlamentu. N ten go kuza di N poi, má N ka ta N ka gosta di pô-l. Má si N sta na parlamentu, N ten ki poi tudu kes pa N pode sta la pa N ta reprizenta país. Ba kuida di bu gentis pa bu pode sta na parlamentu. Abo di fatu boka nkan, denti nkan, denti tudu tortu na boka ma na pa bo di fatu. Alcides, pamodi bu txoman kel dia, kel dia bu txoman di palhasu. Oji go N sa dau ku po pa pode pa pode dueu un kuzinha. Ora ke bo é imajen di un país, bu ten ki konpo tudu bu boka. Abo é imajen di un país, man. Bo é diputadu. Diputadu sen denti. Di fatu ta papia tudu trapadjadu. Ah, Alcides. Tanbe abo é di MPD. É so na MPD ki kela ta kontise. Abo dinheru ku ta ganha 300 i tal kontu, 200 i tal kontu, po ka ta konpo, po ka ta poi bu denti pa bu sta na parlamentu ta papia sima tudu algen sta la saudavel. Ah, responde-m. Alcides, abo tudu algen ki sta ta ta fla kel gaju é tudu trapadjadu. Esquerda vai pa direita, pa direita, tudo trafajado. Pa pôr foto pa bo. Alcides, ba kompu bu denti, mas que eu kompu já é atrasado por causa. Você tá, você tá perdido deputado na Santiago Sul. Tudo praia que dá bom. 11 mil votos de, de, que ganha bom para 11 mil votos de derrota Francisco Carvalho só tá aumenta para não ganhar praia com 20 mil a 30 mil votos Pamodi Santiago Sul, Santiago Sul é ta abrange Cidade Velha, Praia, São Domingos, acho eu, Rubon Chiqueiro, Portinho e, e Txada Trás, São Francisco, kel zona lá. E, e na Cidade Velha nu tem kel parte ki é de São João, Porto Mosquito, Santana, Tudu kel é Santiago Sul. Nton nhos pripara pamodi MPD na Santiago Sul N ta da-l 5 diputadu. Na Santiago Norte N ta da MPD 4 diputadu. E na, na São Vicente Paulo Rocha ka pode ganha. Na São Vicente tem 2 diputadu. Dja sta 11 diputadu. Cabeça de lista na São Vicente, não é? Agora, na América, Maica Lobo, Maica Lobo, bu pode ba mara corda na pescoço, bu prinda bu cabeça, pa bu ka sta ba num lugar lá. N ta, N ta, N ta garanti nhos ki Alberto Rodrigues di PAICV la di Pawtucket ate inda N ka xinta kel pa N papia kel. Ma N ten ki ben txoma-l pa N papia kel pamodi el sa ta reprezenta-m na un Cabo Verde para todos. N sa ben konvida-l pa un live pa el papia pa nos di Amérika. Purki PAICV é di vós di povu, é di povu. Anos é abertu, anos nu sta na luta di resgata Kabu Verdi. Michael Lobo ka ta ben nha kanal. Si Michael Lobo ben nha kanal, el ta ba hospital. Ok? Nu ta ben konvida Mai i Alberto. Alberto, nhos ta kre pa Alberto Rodrigues ben pa live na Voz di Povo? Djentis, tudu algen ki ta fla sin da dedu pa altura, nhos skrebe sin. Alberto Rodrigues na live di Voz di Povo komu kabesa di lista di PAICV di Amérika. Tudu algen ki ta fla sin da dedu pa altura pamodi pa nu pode konxe-l. Nos nu ten ki konxe nos algen ki sta reprezentanu. Nu ten ki konxe. I tanbe na Europa já já N tene Francisco Pereira ta ben pa live, un pulítiku, un sientista pulítiku, un ómi formadu na pulítika. El é di Europa i réstu du mundu. Francisco Pereira, tanbê el ten ki ben pa live ku nos. Pamodi é na Voz di Povu, é li ki sta Tuntxi, Txaru, Kabala, Sera, Badeju, Morea i Bikuda i Garopa, sô kes pexi Inpurtanti é li ki sta povu pa vota pa nu ganha un Kabu Verdi para todos. Un Kabu Verdi para todos, vitória ka di PAIC, vitória é di nos tudu. Tudu nos nu kre mudansa. Nton lista di mpd foi un dizastri pa Kabu Verdi. Agora xa mostra nhos un kuza na live, kantu algen ki sta na live gosi li? Nhos nhos skreve-m kantu algen ki sta na live gosi li mostra nhos kantu algen ki sta na live pa nhos odja puder di voz di povu kantu algen ki sta na live gosi li nhos skreve kel-li N sta da nhos un konhisimentu ki nunka N da nhos so pa nhos pode sabe konta kantu algen ki sta na live nhos skreve kantu algen ki sta na live nhos skreve kantu algen ki sta na live mostra nhos kantu algen ki sta na live gosi li. Pa tudu algen skrebe kenha ki ta fla-m kantu algen ki sta na live. Mostra nhos un koisa muitu inpurtanti ki nhos ka tene noson. Gentis, N sta spera nhos pa nhos risponde-m kantu algen ki sta na live. Astrido fla 288. Xa mostra nhos kantu algen ki sta na live, ok? Pa nhos odja mo ki kel konta li ta varia. No pare kel-li. Nhos odja kantu algen ki sta na live. Nhos odja. Kantu algen ki sta na live. Nhos odja, gentis. Nhos odja. Kantu algen ki sta na live. 9400 algen ki sta na live. Nhos sa ta odja? Nhos odja kel ropa ki N tene? Nhos odja kel ropa ki N tene? É sin ki N sta. N sta ku mô asi ta pâpia. Sta 9400 algen na es live li. Nhos sa ta obi? Na es live li, es ta apresentau 279, 280 i tal, ma e ten un multiplikason extra ki nhos ka ta odja, ki nu ka ta odja. Sta ali, nhos odja, nhos odja ku nhos propi odju, kel-li é publisidadi ki N faze, nhos obi. Nhos obi. Ta konvida nhos bonba ki N tene ki sa ta ben sai gosi li. Kel é un. Nhos oia. Kel é kel di oji. Nhos skrebe kantu algen ki sta na live mostra nhos kantu algen ki sta na live gosi. Dja nhos odja. Pa tudu. Bonba ki N tene. Dja nhos oia. Nhos, nhos oia, gentis. Sai gosi li ki sa ta ben sai. Kel é un. Nhos oia. Kel é kel di oji. Nhos skrebe kantu algen ki sta na live. Dja nhos odja. Ago nhos odja di go. Kantu algen ki sta la? 9,7 mil algen.